Jangan tonton video ini sendirian, apalagi kalau kamu pakai earphone. Ini adalah arsip nyata dari Annelies Michel. Di tahun 1968, gadis biasa ini tiba-tiba mengalami kejang parah dan halusinasi. Dokter mendiagnosisnya dengan epilepsi, tapi perawatan medis sama sekali tidak mempan. Kondisinya makin mengerikan. Ia mulai memakan serangga, merusak benda suci, dan berbicara dengan banyak suara berbeda. Keluarga dan gereja akhirnya sepakat. Ini bukan penyakit medis. Selama 10 bulan, mereka melakukan total 67 sesi eksorsisme. Dan ini adalah salah satu rekaman audio asli dari ritual tersebut. Kasus ini berakhir tragis dengan kematian Anneliese. Makanya, dari awal sudah diingatkan,